Chuig an dáir ag bar an tabla na míocht a go lein am áta cair, cai Chainnigh agus áit lia, a mocht plannig banistóir nua áchtaí a naile Ceilachán a cuit chlí. Tomás McAteer a ha man trátrachta. Das ballisteach an todí Páircí Núlán, Micheál Kennedy. Verdorna tá bhail cuasaí agus céad sellh Babhta ag na cuairtóirí an tá deis an iling a teach níos géire ach ag dearan Counton seolta isteach ag Cian O'Sullivan agus tús maithe sin ag átha Cliath. Adú le déanamh aige ag dearan Cúlín Mátócha. Is Kilkenny gur Dave eile ag ag sellh a bhuachan tún féin Green ar thraach nó na áling ar fad. Kilkenny Clipperton marthóirí ag dearan sciúran an slithermach agus tá Spás leistigh an isis ag Adrian Mullen, Aumaige, deisige, tá sé sin éasca go maithan son ag Kilkenny. Agus Spás tugann son na Mullen. Scór maithe go deire. John Heatherton ag iarr dulcan caiinhéanamh dá Cliath a roint Clippertí mar seo feice ón tús ag deire. Sin bheith gáth Cliath Counton ag sciúr lasmo agus Kilkenny an isis agus obair costal déanamh Counton seasta. Beidir bhfuil deisir cúlan sá, á Cliath dul saoil agus an eamlaí féidir le Kilkenny iad a stoppa. Ag deire, haflochál déint agus deire Counton a teacht amach agus tá sé éasca ag Sean Curry. Báí nervhís le brathans an a meas costantóirí Kilkenny. Kilkenny Rúchtar istigan son agus deis ag Stephen Donnelly go halíonnta casan sé agus scór maithe an bhar áitiúil an son. Kilkenny gafa chun tosaigh, Cúlín Atara. Is ceann contúirte ag Turlington nimil na Carnó agus stig tá Counton Creekna ag Adrian Mullen ag a deire bhí sé díreachant an ád ceart. Bhí contúirte teach leis a gceanton ach ag a deire teangamháil ag Mullen agus an chéad bhrat glasord an tá Páircí Núlán. Cíime de ríist. Contúirt deis an gosantúir lábha chuir leis ní rairigh leis sciúran slit ruig agus bhí Mullen in san ád ceart cúla Kilkenny. Is contúirt a ríist tá Kilkenny in an úsach agus deis ar cúil eile sár críoch an son ag Billy Ryan. Sin gá cúil as i chéile. Adrian Mullen leis a géad ceann Billy Ryan an seostá. Agus Kilkenny an isis in uachtar le cúpla nómad. Cíime de ríist Spás crutha go háling an son agus orachar agus gan seansar bithigh Eddie Gibbons sa cúil. Is scóraigh Castála á Cliath tris an dá chúil sin i chéile. Deis an isis ag Cian O'Sullivan. Cúlín tócaigh a siúd. Cliath teacht a ríist. Iarracht ard ag Hurling tó Conor Donoghue agus tá sé sin Haran Chasnán. Cúpla scór maithe sa chéile aimsethe. Ag átha Cliath agus darnó banistóir nua ag Ceannas am lína Nilo Ceilachán a chur Dave eile. Deis ag Kilkenny an ceansa fad na talún á sciúrann sé isteach. Mián son ar an cúlbáire TJ Reid. Éoní na géad a catha thar naisian sá i Páircí Núlán agus an tríú cúil ag Kilkenny. Cíime de ríist. Is chun tosaigh an ceansa tháinig sé isteach lús má fé. Agus praba hit an cúlbáire agus ní raibh deis aige cumán a chur amach agus trí cúil céalte in san céad le ag átha Cliath. Is Kilkenny go teacht a ríist tá brúistigh ar lína an cúil átha Cliath agus tá deis eile ar an cúil neadathe fad na talún an son ag Martin Keoghan. Ceithre cúil in isis sa céad le Kilkenny agus idir is sábhíon sógus an brise channeling an sá. De ríist an líródáard a déanamh díomháil ceart an son. Átha Cliath ar fud na háite fad na talún éascann son ag Keoghan. Deis Átha Cliath agus Eddie Gibbons tús más a tarna le tastáil chun teachtar naisian tá. Counton ag Turling tríd ag iarraigh cos a chur leis ach tá sé neadathe sa líon tána go deire. Sean Curry le cúil ag tús an dair lethe agus bhfuil tar sé sin spreaga ag an dómh tá splanc ag an ag tastáil tá sé tugan isis cíime de ríist. Líród ard mar íon Kilkenny sa céad le smachta go háling. Ciáilte blocháilta agus ag deire Curry. Bhfuil té críoch nó ach sár go bháil an son ag an lán tosaí John Heatherton. Bris amach dí Curry agus cúil maithe ag átha Cliath. Is Kilkenny go teachtar a Dave eile. Spás isteach an son an tunna dí le deis agus éasca ag Luke Hogan ag a deire. Scór maithe an son. Tá Cliath fiosach go cinnte ón mrise agus Kilkenny
Counts on a chosant agus a glana ag a deire Hétar Michael Kennedy Roger Buile Sair atá an son agus deis ag átlí go leor Lochlanta tuchan son Curry can counts on a hogató Buile Sair agus an cúlaige Seachtaí an cúne de chuid an angig an son agus cúl mahela an son an tarna ceannig Sean Curry the mayor of Kilkenny Umlán Raig Cougar an lína Fiach sé an spotta is the of deise gainge stoppa an tarna cúlan is a gáth Cliath agus díag níag I de teachtar Nash. Sean Cliath header from the chat about one ella pass to come and Sadie Keane O'Sullivan Cadé mar Oracle 3 cúlan is ag túsan dar lathe gáth Cliath agus cé an cumar a scéal go raibh as rair Kilkenny ag an risha níl sé mar sin an is agus díag níag na cuairtóirí teachtar Nash gá cúlaigh Sean Curry agus sóíir an Tony Keane O'Sullivan. Pass ó Heatherton a déanam díomhála sig an son agus an gcuas na seolta inis ag áth Cliath seachún ar istí Chris Crummy le híireacht fáide míreúlta Karen Chasnón ag Crummy cé a credice sin an bhearan ar Nash tí ceithre cúlín. Cliath teachtar íst Conor Donoghue an Farlár Park an seosa agus well nílach fuair na bhain sa cluiche agus tá seo deis ar cúl eile sábháilte ag a deire ag Owen Murphy buile cúghéad agus seasca sár seans an son ach ba ceis na cinnteag deire Clingfinn taspáanta sa ag Kilkenny sa tarna lemar tá sé tríos titim siar a bhad agus deis scóráil eile inis ag AJ Murphy agus cúlín maithe go siú dá Cliath. Well, ahratha ó bhain in áíre ar an gcluiche seach inis Kilkenny go teacht. Jordan Malloy fós a dul beidir go deis an táid Malloy an pass to go las níl sé peoch lehelsach agus neadathe Celine Tánig Billy Ryan sinna stólam de Kilkenny idir féhrú a gcóir tréimh sí fada insan tarna leach seo a cúl cinúnach an sonna teachtasteach Jordan Malloy pass to go las over le déanamh ag Billy Ryan a cúl lúcfar agus Kilkenny sástanis áit a chinú ag cluiche canis lein ní raibh sé gus a tarna leat cridá Cliath ar Nash. Sár cluiche maníochta ach Babhta ag Kilkenny